Zailei caan ah rak chuak khomi mino nan dihlak Bawipa Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan zapi te i hrawmṭi dingah kaa thimmi Baibal ca hmun hnih ah ka rak rel lai. A hmun khatnak In theih zungzalmi Rom cakuat dal 12 cang khatnak in khan ka rak rel lai. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. Rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Pahnihnak, Efesa dal nga caang hra ka rak rel lai. Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Santlai lomi thil, khuamui thil, mi nih an tuah tawnmi kha tuah ve hna hlah u. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Zanlei caan sunglawi tukmi caan ah bantukin IBC mino hna he tonnak caanṭha kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun hi bantukin caanṭha hoihtu ka hin pastor te nan dihlak siseh, cun mino hruaitu hna nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Tutan zarh hi telephone line ṭha lo tuk i i pehtlaihnak a har ngaite. Siatling zong he duhduh in kan i chawn thiam lo. I sihmanhsehlaw caan tling caan hmaan te ah Bawipa nih lam a kan hruai ca hin kan i lawm tuk ti kha van nolh ka duh. I nizan ah ruah lo pin zanlei sang ah mithi kan ngei i Bualtak ah kan tlunpi nizan kha zan khua kan dei nihin chun ah kaa pum kho lo. Maticun nazi 11 ah khan hika zawn pumh tanh ding khan ka rak kai i hla nan vun sak kha chikkhat te cu ka lo thluahmah. Ka oxygen a ciah thluahmah i zeidang khi si lo ka rak ngu deng. Ka hei chim duhmi cu kan ba ngai i cu tikah bia kan chim duhmi zong khi fiang lo nawn hnan kan chim sual si ahcun rak kan ngaithiam ti kha ka te hin nawl kan duh hna. Voikhat cu Thantlang peng an si ko. Sia Van Bawi Hup te khua he Bawi Hup Tawng te khua in si ko lai. Vai ka nu hi Thantlang peng Hriphi khua si ve cu. IBC ka phak hin Hriphi holh rumro khin kai lai. Ka thiam ngaingai fawn lo. E ka hei chim duhnak cu khaka khua khan zeidah cang ti si ahcun an fapa pakhat hi India ram ah siang na kai an ti. India ram ah siang na kai i a nu le pa kha ca van kuat hna. A nu kha a holh a cian taktak mi si. Ca kuatmi hna cu ka nu ka pa phaisa ka ngei ti lo, phaisa ka herh cang. Cucaah nan ti khawh tawk rak ka kua u tiah ca a hei kuat hna i a nu cu Lujin tu sin a uar tukmi kha si. A nu nih cun a pa hmai cun a rel piak i an pa cu carel thiam lo tikah ka nu le ka pa hna phaisa ka herh van ka kua zokzok u tiah a rel piak ti si. A pa thin to cu ngakchia ning hngal cu cuticun nu le pa cu hei kan hro ve tiah a ti. Mah cun innpa ai chawk i innpa ai chawhnak ah khin an inn papa a hawipa sin ah khan a va phan i ka fapa ning hal ning kan chim hmanh hlah ti. A chimhmi cu cuti bak cu kan hro ti kha a chimh. Khoi na fapa nih caan kuatmi cu rak ka piah tuah ti. An inn papa cu aw nem tukmi ka si. Ka nu le ka pa hna nan dam maw ti te hna ka hei telh cu. Nan dam lai ti ka zumh. Nan fapa phaisa ka ngei ti lo. Cucaah nan si khawh tawk tein phaisa nan van ka bawm kho hnga maw ti khan a van rel piak ti si. Aw ka ti khan pei ti awk si cu a nu sinah kuatmi cu ning hngal tuk tiah a ti. Cucaah cun Pathian bia kan chim tikah hin a um ciami te kha kan chim tikah a hngal tuk in kan chim sual kho. Hmaan lo zong in chim khawh si i tlo tuk zong in capo bantuk zong chim khawh a si. Sia Peter Hrang Lian Thang nih rak kan ti tawnmi cu Bible cu e rukung hai khat ti. Rukung hin na koihnak lei paoh a tlu lai i nungak cheukhat nih zeidah nan i koih ti si ahcun nan tlangval he nan sin pit lo la cangka hmai panh nih mi a lawmhter nan hei ti cu mai de nan van tar khat cikcek in. Tlangval pawl nih nan van i tar ve lili pangpar iang ngei hling lak in e Solomon hla khan nan van i tar ve. Tak cu a hnu lei ah thupmi kha kan rak thei ti lo. Mithmai pan nih mi a lawmhter, a hnu ah zeidah si kha? Thawngṭha nih mi a lawmhter chinchin timi te kha kan rak thei lem lo cu. Ka hei chim duhnak cu khati khan Bible ca zong kan chim tikah hin a fakmi zong a um kho men i a dinmi zong um khawh men caah khan mino hna fak piin kan thinlung ah um seh ti kha ka duh caah cute cu van chim ka duhmi si i ka hi thawngṭha ka chimmi mi ni 45 lo cu kaa za bak lo. Falam pawl kha kan ra lai in te phone ka chawnh cang hna. Fum tein kan feh pei cu tiah an ti. Duhsah tein kan ra lai tinak si. An ra ko lai i duhsah tein ra lai i tlo nawn tein chim kaa tim i a ngu dingmi nan um si cun rak i ngut pah cia ko lo ti. Kha si ahcun Pathian bia kan lut hna lai. Hi nifatin te kan nunnak ah hin hei ruah tikah Pathian nih minung he ser ti cu Khrihfa kan sinak hin cawnpiak hau loin kan theih tuk cangmi si. Kan ngakchiat tein Sunday school kan cawnnak in a ṭhangmi lawng te kan si kan hngalh tuk cangmi si tikah hin chim hau lo a si. Cucaah nang hi zei ruang dah na nun ti bia halnak in na nunnak a vun i hal si ahhin cun chim dingmi bia tam tuk. Zei ruang dah na nun, zei ruang dah na thaw na chuah, zei ruang dah na dir, zei ruang dah na chim, zei ruang dah na ṭuan, zei ruang dah na tuah timi biahalnak hi nunnak ah i hal a si ahhin cun chim dingmi hi a tampi lai nain a reason pakhat cu Bawipa nih nunnak a ka pek caah ti kha a si. Cucaah mino kan nunnak zong ahhin mino kan timi cu tatci yue u tiah an ti tawn i le lu nge silole khale nge tiah Kawl nih cun hei ti khi lakkar i pehtlaitu hlei bantuk khi kan si tiah mifim tampi nih an chim tawn. Cu hlei bantuk cu mino kan si. Mino timi a um lo ahhin cun tar zong a um kho lo an ti. Upa yinciat zong a um kho lo an ti. Cu mino sinak cu hlei bantuk tein tan hrimhrim a haumi sining khi a si. Cu no lio caan zong cu a sunglawi tukmi caan a si kha Baibal zongah kan hmuh. Phungchimtu nih zeidah ti? Mino hna, nan no lio caan in nuam te le sunglawi tein hmang ko. Sihmanhsehlaw nan i tuahmi thil kip ah hin biaceihnak a um ti kha philh hlah u law tiah phungchimtu nih a kan cawnpiak. Atu sia Bawihup Thawng nih a van thim a van chim tikah hin amah zong ka van hmuh tikah lawm tuk siangkai ṭi te kan si supa sawng kan kai i kan hrokhrawl ṭi ngai cu hi kan hrokhrawl ṭi ngai i atu kong ka van chim kha cun kong ceih thangchiat a lo lai i kan nu nih hin thla kan campiak tawn te zeitin dah thla na cam te thawngṭha na chim tikah hin Bawipa mi a hnorsuan nak hnga lo a hmur hi rak ṭem tiah ka ti ti Bawipa nih ka hmur a ka ṭem sual lai i hmur ṭem cu thawchuah khawh si ti lo i mu e ka chim duh lai lo ka hei chim duhnak cu kan no lio caan te ah khan zeitindah kan rak um ti si ahcun Siang kan kai lio caan zongah Pathian dawtnak hi theih rak si theng lo. Kan rak tlong leng ve chan school kan rak kai kan ni ma de cha ti zau an si. Zau an hin tang sarih tiang ka um i cu tang sarih tiang ka um chung ah hin Sunday school cu kai pum lengmang ve kai pum pe sawsawh nain ka thinlung chung taktak ah rak um lo. Thinlung chung taktak ah um lomi sining in mino nunnak caan ka rak man tikah hin zeimaw zat cu lamtlaunak a rak si. Tanghra zong hi ka ong kho lo. Tanghra hi vei kum thum bak tanghra kum thum bak ka sung. Tangkua kum hnih ka nolh. Zeiruang dah tangkua tanghra tu cu ka thiam lo ruang ka sung. Tangkua tu cu ka dam lo ruang ka nolh ṭhanmi ka si. Tangkua te hna sung cu ti rak ka nek hlah u. E ka chim duhnak cu tanghra kum thum ka sung. Tanghra kum thum ka sung chungah ka tonmi thil tampi um. A kum khatnak ah kan kai i kum khatnak cu sungh cio phung si tiah an ti ka zei poi lo. A kum hnihnak ah kai ṭhan hetchet tiah ca i zuam loin hla ringawn tu ah hin ka pil i mah lio ah guitar zong cu kan ngei cio hlah kaw keimah he thong nih hlei nga tang hra ka phan. Thong nih hlei thum a tangkua, thong nih hlei li tangkua, thong nih hlei nga tang hra ka phan i rungtlang a cimh kum ah guitar kan ngei lo. Guitar can na khan zeidah kan tuah ti si ahcun thing kha kan saih i pedan kan rin i cuticun music kha a si khawh chungin cawn le thiam kan rak i tim. Ca kan thiam maw ti cun thiam hlah nimmam. Sia Thang Cuang a lungrawh tu Sia Thang Cuang nih rak ti tawnmi cu ca ka va piah tin chia khi ka va ṭial le ka va piah Sia Thang Cuang nih zoh i Thang Zan Hin ti Uat Mung Sui zi ca kua lon let duh hnga maw ka ti cu. Mun cu sia Uat Mung Sui zi ca kuat cu zeidah hau ka theih balmi zong si lo ka ti. Cutluk hin kut ṭial thiammi ka si. Atu hin tin chia hi a ka chimh i ka zah bak ka zah bak tin chia hi luat in ka zah. Tin chia hi luat in ka zah i a thaizing ah ka phit taktak tikah ka philh ṭhan. Cutluk cun a thluak thiami le ca rak thiam lomi ka si. Mirang ca tu cu ka thiam ve hoi ning hi mak. Kan nu lei Zion phungchimnak zong ka chimmi cu kanmah tanghra kan rak kai lio ah hin hlasak sia ka dawh pui hlasak hi rak pu ngai cu. Mah lio cun rap pa pungsan khi kan hei um cio. Kan umtu kan thil hruk zong ai lo lo. Hawi dang cawng sing cawng phiu siang nan kai hin luchin hi be be chawng kan i chin. Mah cun bawngbi hi ciat nawn hi kan rak ai zuril bantuk khi mu tuchan cun in hruk tuk ti lo. A pen te auh sun ti ma kan riak cikcek hin sin kan kal. Ni lin lakah kan hei cah rih ning khi mu. Mah cun ca hi pakhat hmanh kan thiam fawn lo. See you again timi hla kha ka rak sak ciammam i ka rak zah dih cu. Mirang ca chim tuah tial ai lai abridgment ka thiam lo zapi tein. A chim nu na cu cutluk in nunnak caan a rak hmangmi ka si. I cuticun ka hung ṭhang i kum thumnak ka kai hin ka nunnak zeidah ka ton ti si ahcun kan nih innchungkhar hi pa pali kan si. Pa pali kan si tikah zei ruang dah ka nun ve a tunai biahalnak te kha. Zei ruang dah ka thaw ka chuah? Zei thil dah ka tuah? Atu i ca ka cawng ve. Mi cawnmi ka cawng ve. Tanghra cu mu nan theih lo ca si. Kum thum ka kai i biology, the study of living thing timi hi ka zah ning hi mak. Sia sia khen cung thang rat lo pawk keimah nih bio ka chimh hna cu sang ven khi. Thiam ngai cu. Atu zong hin ka philh rih hna lo bio meaning pawl hi. Chim duhnak cu ka tluk in experience lei in ca ka rak sung i ka nunnak ah chek ti ka nau le tete kan blessing ti pawl nih an vun kan phak cu mu. Blessing cu Bawi Hup Thawng a nau si ti kha ka vun theih chincep. Bawi Hup Thawng zong a nau hen kai ti hei ti hrawng ka vun hmuh. Keimah zong a nau he kan kai ka hmuh ka lung a rawh ning hi mak. Tanghra kai ka huam ti lo. Cucaah thla bak ka cam. Ti ve mi cu Bawipa ka kumkhua zong upa. Kan ni pa pali chuak kan si, far kan ngei lo. Keimah tanghra ka awn lo cu ka nau le hi zeitindah an si lai ti hi fak pin ka tuak. Sangfen song ka kai hin khuk te ka bil le thla ka cammi cu Bawipa ka sung zong ka awn zongah nangmah rian thiang ṭuan ding ah hin ka nunnak hi rak ka hmang ve ko law tiah ka ti i cu thonghnih le kum thonghnih le kum 17 18 cu cawn kum ah hin ka nunnak dihlak hi Pathian sinah surrender ka tuah i Pathian sinah caantling zultu sinak lam kai thim. Cuticun ca kai zuam i a hlan i ka rak awn lomi vialte kha lahsin sami puai hin ka awng thluahmah. Teinak a mu thluahmah. Voikhat te physics ka rak sung i mark 40, sorry, mark 30 le mark 9 in ka sung ka rak ṭap cu. Kum thumnak kai cangmi ṭa hoi hna cu ningzak ngai khi si. Sinatein ka rak ṭah hnawh chan cu zei dah si tiah cun ka nunnak aa check tikah hi tluk in kaa zuam ve cang ko, zei ruang dah ka sungh? Ka ti khan nunnak ah van i check tikah Bawipa caan ting kan zulh ve lai tiah nun ka pek tikah cun Pathian nih a caan a za tiah ti tanghra ka awn ter i tanghra ka awn bak in ka hawile nih university an kai, an ka lonh dih cang. A rak kai chungmi zong an um cang. Sinain CCU ah Pathian nih lam a ka hruai. CCU ah ka va phak 66 kan ngeihmi ka zapi te uk 13 lawng ka chuak. Cucaah cun ka hei chim duhnak cu cutluk in a tlaumi pa cu Bible siang ka va phak tikah hin entrance a awng men lai lo ti ka ruah. Sinatein ka nunnak thinlung dihlak ah caan tling in Bawipa ka rak zulh tikah cun Bawipa nih teinak a vun ka pek ve i ka hawile a rak ka lonh tuk cangmi vialte kha COVID-19 a cu ce zu cong ti lai cu an rak tam ti an rak dil dia tuan bawi an la kho ti lo, ka lonh dih ṭhan hna. Pathian program minung nih theih khawh si lo. Cun caan ting zultu sinak kong hi tuzan ah chim ka timhmi si i cuti ka nunnak in cun caan ka hmang i kum li ka kai. Bicheh ka dih bak in a rau lo ka in hnim hnim nu he maṭaw ṭasa cu si lo, ruah lo pi khin an i tong i Pathian nih samhri a kan sih. Nupi ka ṭhi i a ngaihchiami zong an tam ngai, ai lawmmi zong an tam. Ka hei chim duhnak cu ka kalnak kip paoh tlangval in ka ruai, atu cu ka van i kennak a si. Hi ka hei chim duhnak cu khati khan Pathian nih lam a kan hruai, a rian thiang ah a van kan ṭuan ter i atu HBA ram ah hin pastor 150 in 160 kar kan um i cu chungah hin ngakchia bik zong si. Cucaah ka chim ka rianmi zong hi mino duhnak in a fak tuk ka chim sual tikah khin ka han ka rian ṭuanṭi hawi pastor te nan um tikah hin a ruah zia zong rak ka thiam hram u ti kha nawlcia kan duh fawn hna. Hi cucu caan tling zultu sinak kong te cu keimah kong in ka hun chim i Pathian bia nih ta zeitindah kan cawnpiak ti kha hun chim ka duh. Rom dal 12 kan vun rel bak ah hin Pathian cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin timi te kha a si. Mirang mifang kan chimmi cu volunteer timi le commitment timi a um. Cucu nihin ni ah mino aa pumpemi tampi nih hin a min in cun kan theih nain kan i fiang tawn rua lo tiah ka hmuh. HBA mino hna zong kan kalnak lamthluan ka zoh tikah a liamcia kan u le hna nih thlaici an rak tuhmi, a rak ṭha tukmi Pathian dawtnak in an rak kalpimi kha nihin 21st century kan phak tikah hin hruaitu nawl ngai theng loin mino hna nih hin overconfident kan timi vawlei lei ah fimnak kan cawng, BA te kan vun la, bawi kan la, master, MA hna kan kai i kan fim ve, kan thiam ve kan ti ciammam i ethic kan thlau dih i kan ning a hngal ngai cu. Cu ka chim tikah phundang nan ka ruat lai lo. Cu ruang ke cu ka aupi lengmang mi cu education without ethic is nothing ka ti. Nuncan ziaza ai dawh lo ahcun zei bantuk buai PhD kan lak hmanh ah, PhD pathum le pali va lak hmanh ah nunzia ai dawh lo ahcun a laka a si. Cucu te cu biakinn i kan i pumpeknak zong 21st century mino hna nih hin kan i palh thluahmah cang rua ti ka ruahmi cu Pathian kan thangṭhatnak zong ah hin entertainment silole performance bantuk in kan kal rua ti hi ka ruat. A hrampi ah Paul nih a kan cawnpiakmi cu Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi vel ruangah hin tiah a ti. Cu vel cu zeitindah kan thawk lai? Pathian nih minung a ser. Adam le Evi a ser hna i cu minung nih cun nawl an buar tikah misual an si. Pathian lung an tong kho lo. A thiangmi Pathian le a thurmi minung um khawh a si lo. Cu um khawh a si lomi minung hna cu tlenhnak ding caah hin Pathian nih program nganpi a suai. Chankhat hnu chankhat Israel miphun hna sinah a phunphun in langhnak a tuah. A donghnak ah Malakhi in a donghnak kum 400 a van thlau hnu ah Matthai thawngṭha a hung chuak i khi ah khin AD pakhat bang Jesuh Khrih sining hram a van i thawk i vailam cungah nunnak le thisen a kan pek i nang le kei misual kan si. Cu khamhnak thawng tein cun le cu Pathian vel thawng tein cun ka u le ka nau hna an nung in pekchanhmi raithawinak bantuk pe law tiah kan cawnpiak. Cucaah biakinn na rak i pumpekmi zei ruang dah si? Pathian vel ruang lawnglawng bak a siseh, zei ruang dang a um hlah seh ti hi sawm kan duhmi hna si. Cucaah cu biafang cu volunteer commitment kan ti. Volunteer kan timi cu COVID-19 response lio khan kan i pe kan siangbawi up thawng aa tel. IBC mino hna tampi nih ni tel kan i pe cio hna. An zaw cio dih. Keimah hi ka mak ngai ve. Taksa he a nah deuh cam a si hnga ka zaw kho lo. A dang cu COVID ai pumpe mi vialte an zaw dih. Kei hi ka zaw kho lo. Pathian nih a kan dawt i cuticun thla thum thla li kan i pe ciammam i ruak zong phunphun kan fim. Cucu volunteer kan ti. Cu lungthin put a rak ummi cu kan zuam ahcun i dinh khawh i kan zuam lo ahcun i dinh lo khawh. Kan zuam lo ahcun ṭuan khawh, kan zuam ahcun ṭuan khawh bantuk rian a rak si. Sihmanhsehlaw Baibal biafang in Baibal nih i pumpek tiah a timi cu commitment timi khi si. Nunnak dihlak in phum, nun in i phum, surrender tuah, commit va i tuah khi a si. Na thih zongah ti kha a si. Cutluk i pumpeknak ding cu Bawipa nih nihin ni ah kan duhpiak. Commitment chung zongah a herh ngaimi cu zeidah si ti cun capacity ti. Nihin ni ah battery le inverter a pauh tuk hi nan theih cio ko he. IBC hi hmasa bik bak nan si. Nan battery le nan inverter a ṭha tuk i cutin nan i pum kho. Chim duhmi cu battery khi a tum tlangpi kan cawk tikah a chung i capacity kan timi a tha AH kan timi amp hours timi khi a ngan lo a si ahcun kha battery kha a pum a tlangh tluk in san a tlai lo. Cucaah Khrihfa mino hna nih biakinn chung kan i pek tikah kan i pumpe ngai ko, kan pil ngai ko nain kan nun in update nak nun kan ngeih lo a si ahcun Bible hna kan rel ve lo si lo maw? Pathian bia chung hna kan pil ve lo, Pathian nih a kan cawnpiakmi hna lam kan zulh lo a si ahhin cun cu capacity a um lo tikah a pum lawng a ngan sawsawh nain a chung ah zeihmanh um lomi si. Kan hawile nih an chim tawn, lu a tlang ngai nain thluak um lomi. Messi khi a lu hme cu nan bawlung chuih thiam tuk zei ruangah a ke a thluak um cu. Chim duhnak cu mu. Kei zong i biachim ka thiam ngai i ka hmur ah ka thluak um cu. Ka hei chim duhnak cu capo si seh law. Thluak kan timi le nuncan ziaza kan timi le thinlung put kan timi hna hi Pathian vel thawng a si lo ahcun na hmannak lam naa palh khomi a si. Cucaah commitment na rak i pumpe kan rak i pumpe cio na tein zei ruang dah minung tampi pastor te bia thawng maw siseh Khrihfa pa hna mino le mino pakhat bia kan i elnak thawng tein a ungmi a taumi le macun Pathian rian ah a rak chuak duh ti lomi hna kan hawi le nunnak kan zoh tikah an chungah capacity timi a um lo caah a si. An minung hrinnak cun rak i pe tuk. Kei zong hi ka rak i pumpe tuk. Praise and worship hi kum ruk kum sarih ka hruai. Hika nan biakinn zong hin Siama Rosie te Chin Cup i manager te an rak tlun lio ah khan Sia Sailo Thang a nau nu khan nan theih ko lai i kha lio ah khan hika zon WSE service in ka rak ra Sia Bawi Uk Thawng te pawl zong kan i tuai ngai caan chikhat cu. Kan nan drum ka rak tum i drum ka rak tum lio hin a thiam mi phun ka rak i ruat cu. Drum ka rak tum ka hin mu hna ka cheh ning le ka ṭhuat tuk ning a mak. Hakha cu a thiam bik ti phun ka ruat. Ka thinlung tlang a san ning hi. Cuticun nunnak caan ka rak mang i a rak si lo. Pathian nih a ka cawnpiakmi zei dah si a rau lo te ah ruah lo pin ka keng kaa hrawh ciammam i hika ka keng hi a rawk. Lam ka kal tik zong ka khuk khi aan hor pah. Keimah duh thim si lo ka keng a rawh ca si. Sian hi nih zu rimi rak ruat hlah. Na mit na aumi hi zu rimi na lo an ka ti cu. Tuzing le bang cu ka au kho huaha lo. Zan zan khua ka deinak a mu. Ka chim duhnak cu ka ti khan Ka keng a rawk ciammam ka tum kho ti lo. Ka rak i phorhlawt tukmi ka rak ruahmi praise and worship leader hna ka si ka rak kai. Ka duh ning nawn an um lo ahcun ka rak ung cu. Hla hna kha saloma sual cik ci na ca timi hla kan sak a tai min ka tuak. Keimah nih ka tum lo mi nih an tum tik hi ka zo ah na tum mi ṭha lo ka cawnpiak ka chimh ka lengmang nai kai si kan kai chiatter tuk tikah keimah ka thiam ka fim tinak lungthin put in ka rak i pumpek tik ka hawile ning ka rem lo. Kum ruk ka ṭuan hnu ah ka fianmi cu Siasai Lo Thang nih a ka hal. Kan i chawn i praise and worship leader ṭuanmi ka si ka ti. A si ahcun nikhat nazi zet thla na cam ma ka ti ka lu ka kheuh. Zei ruangah thla ka cammi cu nazi ṭem zong si lo cu. Nazi zeizat timi hrim ka a mekhu nai palh. Mekhu na hleh a phi ka hleh ve. Mekhu na hleh bak a phi ka hleh mi cu zei dah si? Sia nazi ṭem thla ka cam bal lo ee. Ka cam hmasa bik in minute 15 hmanh tling lo ka ti. Ziah cu nih cun praise and worship na hruai a ka ti cu. Ka nunnak a vun ka sawh tikah check ṭhanmi cu Bawipa zeidah ka si? Kha nu pin lei paoh cu drum ka tum lai paoh hin ka khaan ah ka kal ka drum hi ka kuh thla ka cam. Bawipa, ka tummi drum thawng in hin mi an lungthin ah nangmah thangṭhatnak hmun a si khawh ve nakhnga ding ca thluachuahnak ka pe ka ti. Mino hna i cawn ding ah kan duhpiak ngai hna. Minung pazeizat dah nan rat tikah hin pum thianghlim tein Pathian thangṭhatnak an in tel. Atu ah hin biakinn chungah ka hmuh pengmi hi kumpawng hawng a si. Kanmah penial zong ka hmuh pengmi kumpawng hawng a si ka ngaihchia tuk. Ka ti nami cu minung cu kan thiang cio lo. Pastor te zong a thurmi kan si ko. Kan liamcia kan sining zong i philh awk ṭha lo. Kan rak sual tuk ve cu. Sebu Thawng le kei hi Thantlang ah nungak len kan hmang i kan kal fatin hi kuya sen cuk mak in i khai kal kan hmang cu. Nungak inn ah i hnawh dih. Fel tuk design i umter. Ka chim duhnak cu khati khan kan rak um cio. Sihmanhsehlaw nihin ni ah biakinn chung a phanmi mino hna bak nih hin zeidah kan hman ti si cun kumpawng khai bu tein Pathian thangṭhatnak kan hman. Tu penial ka ti bak mi hna cu zeitluk man tiam ko, zeitluk man in mak ko law hiti pum thian lo bun Pathian nan thangṭhatnak si guitar te lawng an i pum lai ka ti. Guitar ka tum keimah nih. Cucu mi nun tahnak ka hmanmi si lo. A thiang tukmi Pathian zeitindah kan i pumpek ding a si ti kha chim ka duhmi a si. Kha tuanbia pakhat ka chim lai. Hi caan saupi kan ngeih lo caah. Eric Liddell timi pa hi khuazei mi dah a si tiah cun Scotland mi pa a si. Scotland miphun hi Pathian nih a hman taktak ve hna mi an si. Cu Eric Liddell timi pa cu a tuanbia a theimi zong nan um cang lai i cu pa cu zei bantuk minung dah a si ti si ahcun a ngakchia tein a rak i tinhmi cu marathon pianpuai hin kei zong nikhat khat ah marathon tlik zuamnak ah tlik aa zuammi ka si ve lai ti hi a rak i zuam lengmang mi a si. Cucaah zing fatin te training a tuah, a tli peng. A tli zungzal, a tli zungzal i cuticun kumkhua a hung upat i a caan a phak. Biakinn cu nai pum ṭhan te ko lai cu ta tiah an ti tikah a si lo. Kei cu Pathian thangṭhatnak hmun ah um ding ka si ti kha a rak ti. Cu tikah zeiti awk hmanh a ṭha lo. A sung. Tlawmpal ah vun ummi Scotland miphun chung in cun a tli ve dingmi ah hin meter 4 a tli dingmi pa um. Cu meter 4 a tli dingmi pa cu a nunnak ah zeidah a ton ti si cun damlonak a ton tikah an khua in khan an ram aiawh in a tli ding hohmanh um ti lo i pakhat pa nih zeisi man kan nu le Eric Liddell kha va tong usih law va hlathlai tuah usih tiah an ti. An va kal, an va chim tikah cun a ṭha ka tli lai tiah a ti. A ṭha ka ti lai tiah a ti i a rak i zuammi cu zeidah si ti cu a ngakchiat lio rak i zuammi cu meter 100 kha a si. Sihmanhsehlaw a ni taktak a phak tikah Bawipa duhnak le vawlei sunparnak a um tikah hin hi pahnih chungah zeidah nai thim lai ti a nunnak biakhiahnak a rat tikah Bawipa duhnak, Bawipa thangṭhatnak hmun ai thim tikah cun 100 cu sung hmanh selaw khenak in a lian ngan deuhmi meter 4 Bawipa nih thluachuahnak a pek. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah cu meter 4 cu a vun tli ciammam, a rak citmi cu meter 100 a si caah a cit tlawk tein meter 100 cu nuam tein a tli kho. Meter 200nak a vun phak ah a cuap kuai dih ai tim. 300, 400 a phak a celh bak lo. Natein first bak a suai. First bak a vun suai tikah cun an khuaruah a har tuk. Mipi nih, media kip nih bia an hal i Eric Liddell, zeitindah hi ti teinak hi na hmuh khawh? Na secret kan chim tuah tiah an ti. A chimhmi hna cu ka tlikmi cu e meter 100 hi cu ka rak cin ciami si caah ka tli kho. Meter 200 si ah hin ka cuap kuai dih ai tim cang, ka celh ti lo, ka minung sinak kai zuam rih te. Sihmanhsehlaw 300, 400 tiang a ka tlikpi tu hi Bawipa Pathian a si tiah a ti. Cuahcun minthannak pi cu a ngei, a rum, million mingan ah aa chuah. A tuanbia cu cuka cun a dong maw? Dong dimmam hlah. A nu le pa hi missionary an si. Missionary si aw, kei zong hi mission rian ka ṭuan ve lai tiah pumpeknak rian bak in a nunnak, a minthannak, a sining dihlak a kaltak i Taluk ram ah, communist ram ah mission a ṭuan. Cu mission a ṭuan lio ah cun communist ram cu nan theih bantuk Khrihfa an hrem tuk hna. Phunphun hremnak a chuak. An thah hna, an ngawng an tan hna, saphaw an rual hna, thla a chungah thlalang an rawn i nitlang an pho hna. Nu pawl lamang cu ka chim ṭheo tawn i phundang zong rak ruat hlah u law. An biktaling an tlai hna, an chiaṭha cungah hin phiawngnan an van hna cu. Cu phiawngnan cu an van i a dih hlan an in ngaihchih si kan in thlah hna lai an ti. Catluk in hremnak fak Taluk ram ah hin a um ve, Russia ram ah hin a um ve. Cu chan lio caan cu Eric Liddell zong cu a nunnak dihlak in Pathian rian a ṭuan i an tlaih ve, thonginn chung an thlak. Ramdang lei nih kha missionary pawl chuahnak ding ca ti an si khawh tawk an i zuam i cu ahcun chuahnak nawl a ngei ve. Thonginn chuah ding a si natein a pawngkam te a hei zoh i nau a pawimi nute a hmuh tikah a zoh i a zaangfak tuk. Hi minu tu hi chuahter law kei cu hika hmun ka um ko lai tiah a ti i kha minu tu kha luatnak a hmu i anih cu khika chung te khan khua a sa i a chuak a thluak Alzheimer thluak damlonak zawtnak in cuka cu a nunnak a dih. Taluk miphun zong nih an philh kho lo. Eric Liddell philh lonak ah hin zuktuh zong an serpiak i cuticun vawlei nih vawlei tuanbia nihin ni tiang a hmun vemi a si. Cucaah nihin ni ah hawile hna, zeidah chim kan duh hna? Bawipa caan tling te zultu si kan timi cu amah lawmhter, amah nawl zulh, amah nawl ngaih. Zeiruang dah Bawipa nih a ka ser? Ka nunnak dihlak i Bawipa vel thawng ka hman ve awk a si. Pumpek man ahcun cohlan awk tlak si a herh rih. Na rak i pumpe cohlan awk tlak lungthin cu zei bantuk dah si? Kei cu mi chanbau ka si tiah hngalmi cu Jesuh nih a cohlan hna. Amah le mah aa thla aa cawi tukmi, amah le mah aa nganter tukmi hi a cohlang hna lo. Ninni ah kan ṭhawngchatpi zong zoh hna usih. Kolomo ka chim tikah phundang rak ruat hlah u. Ṭhawngchat mino kan tam tuk i minung thongkhat lakah Bawipa duhnak a kawlmi hi zakhat hmanh kan si ti lo. Kan vawlei kal ning kan zoh tikah hin entertainment performance le kan i biakinn kan i pek ning le biakinn kan rat tikah hin hmanthlak i vun ṭin hei ti bantuk vawlei sining parpavuan menmen a vuanmi kan si. Hawile na ngakchia deuh hna atu hin ka chimmi nan fiang lai lo. Hi nu kum li kum nga nan kal tikah Bawipa tel lo in va kal chun hmanh u. Kawl nih an timi cu phaya sura san lo ya re ram makasa ne an ti. Lentecelhnak a hmang lo. Bawipa hi a um ma um taktak lo ti na nunnak in san hmanh a um hrimhrim. Zei ruangah Thang Za Din ca a rak thiam lo tukmi a ngakchiat tein Za Din sa ei zong mang pah ve ko. A duh poah a vak vai mi kha daw leidip lakah ka cawi ko cu. Ka nu ka pa biakinn ah pumpe mi an si lo. Voikhatnak caan ka rak man hin Laimi nih vanlawng mawngh na thiam khawh lo phun kan ruah thiam khawh si cu. Laimi nai zei ruang dah kan sifah tuk tiah cun ting thongkhat leng kan rel thiam ti lo khi. Mino hna nan rel thiam maw? Tung i ah pakhat kan chep i khu se ya thawng tawng ting tan ka de kan te a dih khin cu kan chim thiam ti lo. Ka de ṭih te ma kan ti hnga ka de hnih. Kan chim thiam lomi cu ngaih awk zong ṭha lo cu si lo maw? Cucaah ṭhanchonak nun kan timi cu Bawipa chung ah hin a um dih. Vawlei thluachuah a tling dih, van thluachuah a tling dih, minthannak a tling dih, rumnak ngeihnak a tling dih. Cu nak nakin a sung deuhmi zungzal nunnak a tling. Bawi Jesuh Khrist Nikodemu bia na ruah hin ti Bawi Jesuh nih siter a duhmi cu Nikodemu hi mi chanbau ka si ti hngal seh ti duh ka duh cu. Sanhedrin khawng si le hin minung 70 lakah vei ai tel ve cu. Minung 70 chungah hin Nikodemu hi ai tel ve. Chun ah tong ngam lo, cucaah zan ah thli tein a ra, Rabbi ti, saya ti cu. Na tuahmi thil vialte ka zoh tikah hin nangmah hi cunglei in thlahmi hrimhrim a si. Cunglei in a rami dah ti lo cu hi bantuk thil an tuah kho lo ti zeidah zoh Nikodemu nih. Jesuh Khrih nih khuaruahhar thil a tuahmi dah zoh cu. Vancung pennak kong Jesuh Khrih nih a chim lio zong mi tampi nih an zulh na tein a chim duhmi cu vawlei khamhnak kong a si, nan sualnak ngaihchih u. Vancung pennak nun chung um cu zeitluk in dah ṭhat. Jesuh Khrih nih zeidah ti? Kei cu nun kha nunnak kha an ngei i duhdim tein an nun khawhnak ding ca ka ra tiah a ti. Cu sining Bawi Jesuh hi a ra. Cu chungah cun a cawnpiak nai mi tampi nih Farasi mi pawl nih an zohmi cu changreu te hna kha minung thong nga ei ding ah a karhtermi le mizaw a damtermi hna zoh ṭukṭak an ra, an thinlung Bawipa an zoh lo. Nikodemu zong cu cu a sining a ra i Jesuh Khrih nih zei ti a lehmi bia cu zoh hmanh law zeitindah a leh? Cu bia cu a vun chim dih hnu dawkaw Jesuh Khrih nih a lehmi cu biatak kaan chimh a ti. Ahohmanh cunglei in hrin ṭhan si lomi cu vancung pennak chung an lut lai lo ti. Mino hna praise and worship na hruai i Pathian pennak chung um lo hi ṭihnung tak cu. Pastor hna ṭuan i vanram kai lo na ṭihnung tak cu. Kan nu lei Facebook ah an van langhtermi kha. Ruah lo pe an pastor pa hi ram a phan i Khrihfa pa pawl nih an zoh i huai huai an timi kha nan hmuh ve ko lai. Hell ram chungah. Si khawh a si hawile hna. Biakinn an pe, biakinn na praise and worship a tummi hna zong hi vanram a phak lo khawh a si cu. Cucaah zeitluk na ṭih nun. Emperor ben i Zowin Ṭhit te ben i drum tumpa nih tette khanmi te kha Facebook nan hmuh lai. Drum ka tum mi tachi nih thawng pawng mi a sua chano TKBB ti. Sihmanhsehlaw praise and worship hla ka tum kho lo. Zei ruangah ka thinlung ka setkat lo ca si. Ka thinlung ka ruah lo ca si. Ka thiam tuk nain a thiam lomi nizan ti ni a chuakmi ngakchia te hmanh nih tum khawh deuh ti. Cucu thinlung chung Pathian kan i peknak si. Hei chim ka duhmi cu Nikodemu zong nih a fimnak ai rinh i keimah nih ka hngalh ko ti Bawipa zeitindah cucu si khawh lai tiah a ti. Jesuh Khrih nih a lehmi cu thli hi ee khuazei in dah a rat i khuazei in dah hran ti na hngalh lo bantukin Thiang Thlarau rianṭuan cawlcanghnak cu a si. Cucu zeidah chim duh? Pathian ṭhawnnak a chim duh. Nikodemu nih a sung pe maw pe hlah cucu zeitindah si khawh lai ti rih hoi. Jesuh Khrih nih a lehmi cu zeitin a si? Ziah kannih cu kan theihmi kan hngalhmi lawng pei kan chim hi. Nang cawnpiaktu ka si ve na ti ṭungmi hi na hngalh lo tiah ti. Jesuh Khrih nih a hngal ti lo tiah ti a zaangfak tuk a chimhmi cu zeidah a si? Mi fapa dah ti lo cu vancung ah a kai i vawlei ah a rak ṭum ṭhanmi ahohmanh um lo. Tuanbia kan theihmi ah Enoch kha Bawipa nih a nun buin van ah a cawi i van ah a phan rua ti kan ruah. Phanh do dawh a si cu Jesuh Khrih bia holh in cu mu. Cucu Jesuh Khrih nih a chim bak i a tangah vun pehmi te cu zei ti si Moses nih these ramcar ah dar rul a tar i a dam lomi vialte nih an zoh damnak an hmuh. Cu bantuk cun mi fapa hi vailam ah tar si ve lai i a zohmi vialte a zummi vialte nih damnak an hmu lai. Cuticun vawleicung lakah thawngṭha bik Johan thawngṭha dal thum cang 16 Pathian nih vawlei a dawt hringhran caah Fapa ngeihchun te pek, cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai, tiah a ti. Cucu Nikodemu nih a sung a peknak a si. Ka fim, ka hngal, ka thiam tiah Sanhedrin Council chungtel a si nain Jesuh Khrih nih a chimh taktakmi biatak hi hi vawlei ṭhanchonak le nunnak le a par pavuan menmen hi si lo, thinlung cung taktak in caantling zultu sinak hi a si. Cucaah cun tiah Jesuh Khrih nih mi fapa Pathian fapa sinak kong a chimh i Nikodemu a pianter hnu a theitlai kan zoh hna hmanh lai. Jesuh Khrih a thih hnu ah hin a ruak latu ai tel. Jesuh Khrih thih hnu ah ruak vuitu ai tel. A nunnak vialte ai thleng i ngunkhuai rak kholh tawnmi le cun mi lei a batmi vialte hna le a dangdang vialte hna zong hi a pek dih ṭhan hna ti kha Baibal ah kan hmuh. Mino hna an i pumpeknak hi par pavuan si hlah seh. Khrih duhmi caantling zultu si hna usih ti hi tuzan lei caan ah si khawh tawk tein chim khawhmi seh law kan chim kan relmi Bawipa nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.